Море, почекай, пам'ятаєш, море, знаєш, як море тут ленже завжди купив. А почекай, забрав море, цей терворника пив море тут, ж нас теж пам'ятаєш? Хто? Тервор того Ника. Яй! Море, гей! А я там була? Море, була ще там айти. Ну, а почекай, там була Меліса, Фрейкланд, Тервор, Нико, Саскія, Адіянка, гей. А тут же Ника, а я. Почекай, ми пішли море, же до салі море, то нормально ми пішли, тут уже п'яний, же, пам'ятаєш? Як п'яний, ні, лебо ми були, ми були тут, Шрешбі, ні. П'яними були море. Це п'яний. Як п'яними були море. Це п'яний. Ні, були ми п'яні. Море, були ми п'яні море. А вецька ми пішли тото. Досали ми ще тото, пішли біць. Гей? Та ні, п'яними море тото ж там же тото ж пішли. А хто там був? Тервор, Нико, Фрейклен, чекай, Діянка, Саскія. Видиш? Ще там була і тут Дженика. А там була і Дженика хлопець. Та ні, бо знаєш, чи п'яна, там може спаднути ще дитського з руках, то не можеш. Бо Дженика остав дома, не? Бо я ще була у Дженики, знаєш. Бо я, знаєш, аж, коли ми прийшла дому, у маю. А почекай, у Юлу ми знаєш там пішла, у Юлу, у Августі, у септембрі, чи ж ми там остали, у октобру, у новембрі ми пішла дому, а почекай, у новембрі ми тіж там пішла, чи до Дженики. А почекай, знаєш, що море зробив ніколи, з тим тервором. Забрав море, що тервор не капив. Пам'ятаєш? Пам'ятав, де думаєш? А каже, стал горе? Нет, там он не стал горе, там он пошел, долу стал, а вецкай забрал Ника пив. То нормально стало окрем море залила. А чекай, але я ще тут релаж, то же ми пішли же п'яний дому. Гей, а вецкай ще Фрейклен ще, а вецкай Фрейклен тото скакав до битки. Море, гей, а вецкай забрав Ника, а пив море, že to нормально, а цілий стол то просто, не пам'ятаєш? Пам'ятам, гей. А вецкай там, ще там була тута Ванеса, гей, же на вечір геюшка, гей, вона там була Меліса, Ванеса, море, тут щітки та піти. Ці воли, а щітки ми ще біли море тото у салі, щітки море на моль, пам'ятаєш? Я знаю. Море, якесь був крачом, ці воли море. Та то було. Як думаєш, це теж крачом? Гей, якесь був? Ці воли, гей, пам'ятавай, то. А вецька, знаєш, що ми море вецька зробили? А вецька, тервор море нормально забрав, Фрейклен пив море, шак ту аж, воно нормально руцало дуже міч, пам'ятаєш? Ника? Не Ника. Ніга утворив. Ніка. Не Ніко. Не його руцал. Того руцал Фрейклена. Гей. То тервор, не? Гей, тервор, то нормально його руцал дуже ми пів-пав море. Море, то самокри було. Пам'ятаєш? То було, біткарами були. Феражей. Ще то нормально, як декиш з табора, не? Ти воли. А таке море ленже з Дженику до Ярку пив. Пам'ятав? Ти воли. Але скай море ленже з соромником, чи ж море, то спали на себе пив. Хто? Фрейклен на Нико? Тервора Нико. Яй. Але скай... Фрейклен spadnul na toho Tervora. Фрейклен, гей.
A co, aj on bol, že na piatiku? Hej. Hej, ešte aj von bol. A takedy more, no táto bola bitka more, no sa mi še normálne až rozcávali do žemy more. No normálne ze stol, pív, páv, more, táto, to normálne stali toto, do krvi mi še žrúcali povíc. No a more, no a vecké more, že jej muž Divianko, pív, páv, more, no táto celý more rúcal. Že normálne išlo jej krev z ústoch, z rukoch, všade more. Ale nejako, nedúmam tak, len že išlo jej z úboch krev, z nosa, z ústoch, všade more. Len tak tu dúmam, знаешь, že na tvári bola, že celá krev bola. Áno, a veď keď stala, no tam ona, joj mamu. Celá more bola toto, štrcháva. Dianka? Hej, ona. A veď keď more, len že sa skýv, znaš, jak more, že pozabíjali, znaš, no také, že napila. Hej, no, pamätám. Ano, a ja veď keď tak vidím more sa skýv, samo krev more. A ja tak, Sasky, ale ako ja nepila. No, a ja vecka tak, to tej Sasky, no ty, co toto samokrev, ty, dzivče, že ja jej tak, ale ako ona bola pijana, znáš, lebo ja ju nič nerozumela, a toto, že nerozumela. Saskiu, tá hele, no tá bola pijana. No a ja jej tak utorím dzivče moju, co si toto, lenže samokrev Sasky moja. No to normálne išlo aj z pískov, z more, z očok išlo krev, všade more. No. Ale tu ju normálne byli, až ju do krvi ju byli. Saskiu, no. To nejaký, že gangster ju byli, alebo to ona utrela ráno, nie? No tak keď sa zobudzila, znaš, bo ona bola unavená, znaš, no tá bola, bo šebila, nie, bo bola pijana, lebo išla tak, do sály bola, či Sasky, Zeši bola sama. No tá ja pošla za toto, že Janika. Čekaj, nie. Čekaj, no tá ja predtým bola u to že Janiky. Nie, že nebola mi, lebo no tá bo ja tam šedzela, hej, tu že na draže mi šedzela, no. No a ja vecka tak vidím Saskiu more, celá pijana more, samo krev more zo kolena, to mane išlo z nosa išlo krev z očoch, no. Ale vecka z očiek už neišlo, znaš, no ako keď stala, bo vecka mi utrela, znaš, že z očoch krev. To taký ako, to boli nejakí, že gangster, znaš, no tá, bo to ona mi utrela ráno, ne? No tá keď že zobudzila, ne? No a to ona mi utrela, ne? No takže ju pozabíjali ju, no. Ale čo? Tá, bo to asi Saskia skakala do bitky, no tá, bo ona bola pijana, ne? No takže tá skakala do bitky, ne? No a vecka aj, znaš, bo da komu dala boxu, alebo kopačku, neznám co, alebo hlavičku dala. Saskia? Hej, ona. A tak keď more s Nikom more, no tá, že jak še byla more? Saskia? Nie, ja s Nikom. Jaj. More, no ale tá ja pijana na moľ more. Si vole s Nikom, pív, páv. More, to normálne, toto, do krvi mi, že toto pozabíjali, že nepamätáš? Aj to tá, Janika bola, že že pijana. Janika nie, len ja, lenže so Nikom. Jaj. More, táto Niko, že táto, áno, a ja vecka je, že Nikovi kúpame mu toto do piskoch. Hej? Tá nie? Ale tá ja, darmo more, no takže ja bola pijana. Ale ako mne, že vyskočila noha, znaš, a piv more toto do piskoch. Nikovi? Hej. Bo ešte s ním bylo, nie? No a vecka, keď stanul Niko, a on tak na mne, šestro, ty si mi byla, ako on na mne. A ja tak mu, co? Ale ako ja sebe vôbec nie, že nepamätala, znaš, bo to bolo včera, nie? No, ako ja bola učeníky, znaš, no. A vecka aj Niko mi tak utorí, šestro, že tá, ty si mi toto pozabíjala. A ja mu tak, co? Že znaš, že taká, že strcháva, znaš, že toto čarné oči, ale mi ešte, že krúcila hlava, znaš, no tá ja pila vino. Dato. Ale si pila aj so tým, že lenže so Freiklenom.
Nie, Freklem tam nebol.